Halo guys, sekarang gue mau unboxing LOL Surprise dan gue mau kasih tahu beberapa perbedaan LOL Surprise asli dan yang palsunya. Cuman untuk sekarang gue nggak punya yang versi palsunya, gue cuma punya versi aslinya. Dan ini dijamin ori guys. Jadi gini, pertama gue mau kasih tahu kalau LOL Surprise yang asli itu tulisannya LOL bukan LQL, karena yang palsu biasanya di sini tulisannya Q bukannya O. Terus yang kedua, dari desain produknya itu tulisannya nih, bisa dilihat, fokus lagi. Pokoknya di sini nih guys, sini tuh tulisannya MGE Entertainment. Kalau yang palsu itu nggak ada tulisannya gitu, jadi di atas sini nih ada tulisannya produk MGE Entertainment. Oh ya, gue lupa bilang kalau ini sekarang gue mau unboxing LOL Surprise Bling series. Sebelumnya gue punya LOL Surprise yang underweb dan gue udah unboxing, gue dapet yang series ini. Ini ada kuncinya guys di setiap lo buka, jadi lo harus punya kode-kodenya gitu. Nah, gue dapet yang series ini, lucu sih. Baby doll. Oke. Lanjut. Terus tadi di sini ya tulisannya MGE Entertainment. Terus juga kalau untuk yang asli biasanya warnanya itu lebih kemasan gitu dibandingin yang tiruan. Warna kemasannya tuh lebih nyala gitu loh, lebih glow dibandingin yang tiruan. Terus ada di dalamnya nanti akan ada kunci-kuncinya guys, apa aja, kayak message gitu loh. Ini tuh sebenarnya LOL Surprise yang boneka yang mana gitu. Ntar kalau kita udah buka, biasanya di yang LOL Surprise asli itu kepalanya tuh susah untuk dilepas gitu, kayak yang tadi gue punya nih, kayak gini ya nih. Tuh, ini tuh susah guys untuk yang lepasnya, walaupun dia kelihatannya oglek-oglek gini ya, tapi sebenarnya aslinya dia tuh nggak bisa dilepas tuh, nggak yang langsung coplot gitu loh, copot, sorry, coplot. Nih, ini series underweb. Oke, sekarang kita lanjut ya guys, unboxing LOL Surprise-nya. Oh ya, yang asli juga tuh dia ada garis-garisnya gitu. Nih, jadi nih kalau lo bisa lihat di sini ya, bisa kelihatan nggak ya? Ini tuh ada garisnya yang menuju ke bawah gitu. Dan biasanya tuh dibukanya itu yang sesuai garis ini gitu. Cuman kalau yang palsunya dia nggak ada garis ininya, dia kayak biasa aja, tapi gambar ini juga ada. Hebat juga ya dia bikinnya, benar-benar kurang lebihnya tuh mirip. Sekarang gue buka ya guys, agak susah ya, bentar ya guys. 2 hours later. Nah, sekarang gue pakai bantuan tadi sedikit gunting di atasnya supaya lo bisa denger ini satisfying soundnya. Ya ampun, dengerin ya. Wih, satisfying. Alright. Nih. Nah, ini petunjuknya guys. Dia ada apa nih ya? Bling dan panahan. Kira-kira apa ya isinya ya? Kita buka lagi ya guys. Petunjuk pertamanya. Semoga ini nggak perlu pakai gunting-gunting segala. Tapi gue nggak lihat ini di sebelah mana dia berasal.
Itu yang satunya tuh agak sisi sebelah kirinya tuh agak susah gitu guys. Gue pakai gunting aja lah ya. Ini ya, buat membuka jalurnya. Bentar ya guys. Oke, gue usahain banget nih supaya gue dapet satisfying soundnya. Gue buka ya, denger ya. Ya, putus dong dia. Aduh, sakit banget nih rasanya. Terus di tengah jalan. Oh, sorry. Kemana salto? Ya. Oke, kita buka yang kedua ya. Oh, ini. Oh, mungkin yang ini tuh maksudnya glitter kali ya. Kan yang pertama tadi nih. Mungkin yang dimaksud di sini adalah glitter dan panahan. Nah, yang di sini tuh tambah air. Sama dengan apa ya? Oh, ini bisa berubah warna di dalam air apa ya? Mungkin. Terus kita coba ya. Yang kedua guys, ternyata masih ada lagi. Nah ini bungkusan yang terakhirnya ya. Denger ya, yang ini guys. Wih, gila suaranya itu loh guys. Oh my god, oh, di sini all about the bling. Nih, all about the bling, guys. Apa ya? Udah kebuka nih harusnya ya. Tapi masih ada lagi. Oh, ternyata ada lagi, guys. Nih tuh. Dia ngalirnya kemana nih? Ke bawah sini. Bentar ya guys. Coba kita buka ya. Ya ampun, sampai plastiknya yang transparan pun. Soalnya, aduh, gila. Kira isinya apa ya? Oh, yang ini bungkusnya langsung satu gitu guys. Nih, semuanya ada di sini. Ini pasti bonekanya nih. Ini pasti isinya nih. Nah, di sini ada tunjuknya guys, nih tuh. Bar surprise collection about the bling. Pasti ngebling semua. Nah, kita nggak tahu guys, kita dapat yang mana, apa series yang ini, Splash Queen, Sugar Queen, ini ada ini Prankster, Ice Skyber, Dollface, Honey Bun, Beat Bonbon, atau Heartbreaker, atau si Troublemaker. Oh my god, ada yang Troublemaker. Ini kayaknya nggak gue banget. Ada yang Pose, ada yang Pink Baby. Kita nggak tahu nih kita dapet yang mana. Sekarang kita coba buka ya. Di salah satunya ini juga ada tunjuknya guys. Oh, ini bisa dicelup air. Oh, buat dia ngedot dong ini tuh. Jadi setelah dotnya dimasukin ke dalam air, terus dia ngedot gitu. Terus bisa ngeluarin air di pipinya atau dari mulutnya. Mungkin apa ini maksudnya dia bisa berubah warna ya? Kalau dicemplungin ke dalam air ya. Ntar kita coba ya guys. Sekarang kita buka dulu.
salah satu dari kita taruh di sini. Kita buka ya. Oh, ini dotnya dong. Tuh, oh iya dong, ada glitter-glitternya. Sebenarnya gue agak kurang suka ya yang glitter-glitter ini. Gue takutnya dia tuh nempel-nempel gitu. Tapi jatuhnya enggak kok guys. Tuh, nggak nempel, dia nggak nempel sama sekali. Gue jamin sih ini aman buat anak-anak ya. Yang pertama, nah, yang pertama guys, terus kita buka yang kedua ya. Ini apanya ya? Oh, I see. Kayaknya gue tahu nih gue dapet yang mana. Nih, kalian bisa tebak gak dari ini semua yang ada mikrofonnya? Tebak yang mana coba yuk. Nih, pasti kalian udah bisa tebak. Ini yang kedua ya. Sekarang gue coba buka yang ketiga. Ada apa ini? Bajunya ada, udah makin jelas dong. Lu mau dapet yang mana? Ulala. Udah ngerti dong lu dapet yang mana? Ini bajunya. Ini pakai sepatu. Ada, ini sepatunya. Baby dollnya, tada! Oh my god, dia split. Dia tahu aja gue juga nggak bisa split. Oh, tapi ini bisa nempel ternyata guys, glitter ini. Terus ini gimana dong? Oh, dia bisa lurus juga deh. Bisa lurus guys, tenang. Kukira dia akan split sepanjang hidupnya ya. Oh, ya ampun, glitter. Oke, sekarang kita pakaiin bajunya ya guys. Kita lepas dulu bajunya. Oke. Pakai baju dulu biar nggak malu. Oke. Salah gue ternyata. Oh my god, agak susah ya. Oke, ini sepatunya. Balik gak sih gue? Ya gitu lah ya. Ini sepatunya lagi, pasang ya guys, karena yang ada pasangan itu nembak. Aku mau curhat ya. Dan ini botol minumnya. Alright, seperti ini penampilannya guys. Tada, ternyata kita dapet yang si Ice Scaber yang ini guys. Kita dapat yang ini. Sekarang gue mau coba ini dicemplungin ke dalam air. Dia apakah berubah warna ya guys? Oke, wait a minute. Oke guys, nih gue sekarang mau cemplungin si Lost Surprise-nya. Oh ya, tadi tuh katanya ini kalau kita direndam dalam air nih kan masuk nih. Ini kan isi air, kita masukin ke sini. Kemudian bisa ya, jadi dia kayak minum gitu lah. Nanti dia bakal air. Ini gue lepas dulu ya. Oh, enggak tuh, gue cemplungin ya. Apa dia berubah warna? Enggak guys, dia nggak berubah warna dong. Oh, tapi dia keluar air mata.
apa dia. Ini bukan suatu penganiayaan ya guys. Ini hanya uji coba. Oh no, jadi dia keluar dari matanya dong. Dia nangis. Jadi dia keluar airnya itu dari matanya nih guys nih. Lihat enggak? Tuh. Oh set. Ya galau banget pasti deh. Ya cukup sekian guys. Surprise unboxing or surprise yang series Blink series. Gue mau beli yang seri-seri selanjutnya ya guys. Oke, semoga ada manfaatnya ya video gue yang kali ini. Dadah. Bye bye.